Etu video tu February date 2 te tiger pra Arunachal te police ekta khai dia opor te video banai dia ase. Hello family members, welcome back to my channel. After long time, moi laga chehra na dikhi na thaki ase. Aro moi khan hoi pusti te thaki ase, aro content bishi ase, hoile bi kuntu kuntu nokore, nohole to moi laga time bishi schedule eneka time bi eneka ase. Acha, first te sob manu pra huna nisna, pusti te thaka ama baba, village life update ase. To sob manu, bishi manu to Nagamese pra sapa sapi pra moi koi dibo, nohole to moi pra clarification to moi dibo koina rukhi thaka hobo. To bishi manu pra moi ke bhai, nohole to sadi, kina hoina Arunachal te na, Arunachal te tiger pra manu ke kamuri dia la bishi, tiger pra manu khai dia opor te bishi mohan social media te, Facebook te hobi, YouTube te hobi, bishi viral hoi jai ase. To etu to kinika hoise na koi kena moi ke bishi tai khan pra eneka contact kuri na message di na eneka thaki ase. Etu karne moi etu opor te video khata hoile bi banai dibole nimite apni khan pusti te thaka khan manu khan nimite janai dibole. Nagaland te hoise koile to aji, hoise koile to aji hi report to pai jai. Nohole Nagamese pra bishi video to banai di. Hoile bi Arunachal tai khan to Hindi koi. Hindi pra koa to bishi ama baba to nubuji niki. Etu karne moi first te koi dibole mon jai ase. First te eneka kobo. Tai khan laga nohole India la law hisab te manu pra to janwar hi dangor ase. Koa nisna janwar ekta morai dise koile to moi khan ke justice pabo lage na. Etu nisna type te moi khan la rules eneka ajikali etu ase. To mohan te bi pongji ase, wild conservation koina eku chiria nohole to chuha khan tak bi namora bole nimite na eneka hoi ase. Moi kobole mon ja to hoi, dusra khan alag khan tu namorabi. Hoile bi, moi khan ke khai dibole laga, nohole to moi khan ke poison biya thali dibole laga, snake hobi, tiger, lion, nohole to etu jungle kauri khan na, wild boar, etu khan ki ki khan hoile to mohan morai dile bi eku nohoi. Eneka bi kobole chance ase. Etu police personnel to, police manu chokra ekta ase, tai laga naam ase Chikseng Manpang, eneka ase, Chikseng Manpang koina tai tu hoile Arunachal laga ase. Tai tu hoile Manphu Seng koina ekta, Manphu Seng koina ekta pusti ase. Tai laga naam tu hoile Chikseng Manpang ase. Tai laga pusti laga naam tu hoile Manphu Seng village laga ase. District tu hoile Namsai district, Namsai district laga thakishe. Hoile bi tai morai dia laga jaga na, tai ke attack kuri dia la jaga tu hoile Mayutia koina ekta, Mayutia koile tu hoile ekta jaga laga naam ase, Mayutia and Lower Dibang Valley district, tate laga, tate morai dise. Mane moi Mon laga manu ase, Konyak manu ase, hoile bi moi Mokokchung te morai dia nisna na. Tai Arunachal te hoile bi, tai laga district tu hoile Namsai ase, hoile bi tai morai dia la tu Lower Dibang Valley na, etu district te morai dise. Kineka morai dise koile tu, date 1 laga source hisab te, February date 1 te bi etu tiger rasta te ase koi kena tu already gari te bera khan pra video tu bichai na thakishe. Mane tiger tu rasta te eneka dikhise na, bishi manu tu tiger dikhile tu khushi pai, hoile bi eneka happen nohoa karne na, gari bitor pra video khan loi na, clip khan loi na, tiger rasta te ase koi na tai khan pra hoile video tu WhatsApp te, Facebook te eneka tu bichai thakishe. To tai ke morai dia la to date 2 la rati te tai ke kamurise. Tai to hoile police ase, tai la duty pra wapas tai two wheeler pra eneka cholai na aha time te eneka tai ke attack kuri na, tai ke khetai na attack kuri na, tai la helmet alag jaga te paise, tai la bike rasta te girai dise, aro tai la bag alag jaga te paise, tai la phone alag jaga te paise. Tai sob khai di na matha laga half chari dise, aro ekta left hand chari dise. Eneka chari di na pura tai khai dise. Ekta bhabna kuri sabi. Tiger tu hoile manu la source koa hisab te, kunba pra koa tu tiger tu tinta ase koi ase. Hoile kunba pra koa tu duita ase koi ase. Moi pra dikha tu hoile duita dikhise. Eman dangor dangor tiger ase. Etu gari jai jaile tu tai gari la piche kuri kuri na aru rasta kinare khusi jai. Eneka na main road te thaka la gari. Etu kote thakishe koile tu, etu thaka la tu Mayutia, Mayutia koa la jaga te thakishe. Etu jaga la naam ase Mayutia and Lower Dibang na, Lower Dibang Valley district laga ase etu. Eneka thakishe. Eneka thakina mohan hoile Dimapur te hoile to Kuki Tulong jaga te na, etu nisna ase. Tate etu nisna ke eneka tai ke eneka attack kurina, ekla aha time te tai eneka niche te lui jai na, tai ke duita para chucha chuchi kurina eneka khai dise. To tai laga funeral tu date 3 te eneka loa moikhan dikhi. To moi kobole mon ja to, hoi. Moi example ekta lobo. Moi khan Kenjinsu bosti te wild boar para duita, bura ekta, chokra ekta, duita ke kamuri dina morai dise. To etu time te hoi, moikhan Naga la culture, moi khan la niyom hisab te, dunia te Isor para janwar banaise, hoile bi etu sabole tu manu rakhise na. To manu la opor te to eku kuribo naparibo niki, moi bi etu bhabna kuri ase. To tai khan, tai etu wild boar para manu duita kamuri dise, moi khan to jama kuri na etu wild boar to morai dise. Moi khan la niyom hisab te na. To ita bi etu tiger to thaka jani jani na, manu khai dibole ase, tiger para jani ase na. Nohole to tai bhuk laga para olai na, etu tai jani ase. Etu karne tai rasta te ase koile to tai khan para hoile bi khetai dile bhal, namorabi koile bi. Nohole moi kobole mon ja to janwar hi dangor ase, nohole janwar namorabi koa khan kun ase na, tai khan para to etu manu ke eneka nohobole nimite tai khan ekta adjust kuri dile bhal. Eta manu morai dise to manu recover kuri naparibo na. Hoi, janwar to morai dise, janwar to counting te nai. Moi hisab te manu to population te ase. Nohole to etu manu ki hobo najani na. India thura manu bi olabo pare. Nohole tai khan state nimite bhal manu ekta bi hobo pare. Nohole to whole family tai para responsibility loi thaka manu bi hobo pare. Hoile bi tai ekla thaka bi hobo pare. Tai ke morai dise. To moi khan tai ke ki justice lage na? Muri ja piche te to sorry koile bi eku kam nohobo koa nisna. Ekta concern department khan, forester khan, nohole to janwar ke press kuri thaka khan na, tai khan ekbar bhabana kuri dile bi bhal ase. Nagaland te bi eneka happen noho age te. Moi to Naga manu khan karne koa la ase. Moi laga bhai kati na lui jaise koile to, etu laga revenge to lobole jai. Etu nisna ase. To eta tiger para manu kamuri dise. Etu tiger ke kina revenge loile bi moi khan eku kam nai. Manu para morai dia ke manu revenge loa to bishi ekta mon satisfied na. Revenge is sweet koa nisna ekta hoi. Hoile bi tiger para manu morai dise, manu morai dise na. Manu para etu tiger to morabo koina bisarile bi napaile eta kina kuribo na. Etu ekta bhabana ase. To moi kobole mon ja to, namorabi, eneka laga kobole ekta right ase na. Hoile bi eneka happen noho age te olop jor te na, moikhan ekta ekta para janile to bhal ase. Moi hisab te tiger to moi khan karne to eki logote palia laga cheez to nohoi, nohole eki logote rakha laga cheez to nohoi. Etu to para tak moikhan khetabo lage, nohole to para tak etu to morai dile bhal ase, ena bhabna kure. Etu ki ki khan moikhan eku, moikhan ke nakamura la na, etu cheez khan ke mari dia tu moikhan bi ekta suku pani bi olai, morom ase koina ena bi dikhe. Hoile bi tiger tu moikhan logote enemy ase na, tiger tu moikhan logote dur thakibo lage. Nohole tu snake tu moikhan logote enemy ase na, etu khan morai dia tak tu moikhan ke morom pra ekta ekta ke bhoi nokoraile na, bhoi nokurile, nohole tu justice tu etu la tu nathakile bhal ase. Kile koile tu janwar ba tu manu hi dangor ase. Moi la tu etu bhabe, moi bhabna kura tu hoile bi kinaka rules te kina la regulation te berai ase. Hoi, manu sob tu rules and regulation, resolution la under te thaka manu khan ase. To tai khan ki koi etu laga hisab te moikhan bi follow kura karne eneka hoi jai ase. Etu karne muri na thaka manu karne bi rest in peace janai di ase. Moikhan la family sob pra, family, Village Life After family pra, aro kiman etia thaki ase, tahan karne bi moikhan prarthana kuri dibo. Aro etu tiger tu etia manu khai na shuru kurise koile tu ekta hi nohobo, continue eneka ahibole ase. Etu bi ekbar bhabna kuribo lagi ase. Etia koa nisna tai tu hoile chokra ase, aro tai laga girlfriend khan bi thaki ase, aro moi bhal bhal ki ki ase etu khan update kuri thakibo. Apni khan nubuja la tu moi bujibole karne kosis kuri dibo na janai. Bye bye everyone.